Hola, ¿qué tal? Estamos aquí para ver hoy a Saya la Carolina. No voy a decir nada de esta pieza. ¿Por qué? ¿Por qué no voy a decir nada? Porque es que ya no tiene sentido decir nada de esta pieza. Todo el mundo la conoce, sabe de qué va, la letra, incluso la cantan, bien o mal, a su modo, a su desmodo, pero todo el mundo la tiene ahí. Entonces, bueno, yo me he permitido el lujo de ponerle unas ligaduras, unas articulaciones, unos estacatos, y espero que os guste. Ojo con las ligaduras de dos corcheas, porque la pieza es un pasodoble, va rápida. Re, mi, fa, la. Sí, estacato. Sí, sol, fa. Ese sol, fa, por ejemplo, re, la última nota es sol, fa. Además, esto es algo que del instrumento que yo vengo, pues en el instrumento del que yo vengo cuesta mucho hacerlo. En la marimba, sol, fa, hay que hacer un cambio de volumen, sol, fa, pero como tienes los golpes que se oyen, es difícil de hacer, es casi como una apoyatura. Sol, fa. Además de que está ligado, menos aire en la segunda nota. ¿Vale? Y luego... ¿Vale? Ta, to, la, fa, sol, mi, otra vez la apoyatura. La segunda parte, la, baila ches, muy cortitas. La, to, ta, to, ta, to, ta, ti, ta, ti, te. To, ta, y cagueo amor. To, ta, ti, ti, te. Muy útil cantar las canciones, y sobre todo si sabéis la letra, pues os da una pista tremenda de por dónde va la expresión. Cantarla además con las ligaduras que hay aquí en la partitura, ¿vale? Os la toco y nada más, no os doy más la vara. Bueno, nada más ahora tocándola me he dado cuenta que en la primera parte, en la parte A, en la casilla de segunda repetición, la casilla que pone 2, falta una ligadura, igual que en la casilla que pone 1. ¿Vale? Adiós.